Erinnat ilisarnartut tusaqqaarnartut Narsarsuaq Festival 2023 ingerlanneqarmat tusarsaapput. Nuanneq. Ilisarnartorpassuit. Nuanneqaaq inuaqisaartorujussuaq. Narsarsuarmut tikerakaalitik. Turistiinaanatik. Ullut taakkua tuussimareersut, maannakkut sarsuasarput, sinnattut alutornartarput, unnuamilu takkuttarput, nassuiarneq ajornartarput, puigorneq ajornanngitsut, sassumitaangasunga unnuaannarmi makikkama peqarnassu asikasinaasi, neriunnaq asuliinnartoq, aatsaammi tassani malunniuttarami. Tomba Jam, tassa Johannes Rosingip siorna 2022-mi peeruttup taalliai erinniaalu. Nanortalimmiunit Miki Thomsen peqatigalugu Narsarsuaq Festival 2023-mi appinneqartut ilagaat, aallakaatitallu naalernerani ilanngutassiaq isiginnaarneqarsinnaavoq. Narsarsuaq festivalertoqarnerani inuit ilaat aalajangersimasoq piinnarlugu festivalimut orniguttarput. Avara Bensen inuk aalajangersimasoq piinnarlugu festivalimut najuukkiartorpoq. Narsaminngaanniit kisianni Danmarkiminngaanniit feriarpunga, sommerferiarpunga. Narsarsuaq Festivalimi peqataajartoravit, qanoq misigivit? Nuanneqaaq. Aalajangersimasut pillugu maanngarpit? Ja, Ulfi piinnarlugu maanngarpunga. Taava tassa Ulf Fleischer ippassaq appittussaagaluarami appinngitsoortussanngorsimavoq aatsaat ullumikkut. Ja. Qanoq misigivit ippassaq? Narrikkuloorlunga. Qiasuinnaallunga. Narrangaarama kisianni unnugu pilerivugut. Imaallaat ullumikkut siunertaqalaarpugut. Sooruna taanna nuannerivallaaqaaq? Assikkia inuusuttuaraallunga pikkunartarnermut erinaa nuannertarnermut takuneq tamaavisa. Koncerternikuuara immaqa qasseriakkuloor kisianni pineq tamaavisa. Pineq tamaasa nuanneq. Ja. Pikkunartarneq. Allamut festivalimut najuukkiartorpoq. Narsarsuaq festivalertoqarnerani Narsarsuarmi najugallit Narsarsuup uummarissinera malugilluarpaat alutorsaatigalugulu. Nalinginnaasumik nunamik allameerpassuit tikeqartarput. Massakkut allarluinnaavoq, kalaalerpassuit. Nuanneq. Ilisarnarterpassuit. Nuanneqaaq inuaqisaartorujussuaq. Narsarsuarmut tikerakaallutik. Turistiinnaanatik. Nuann. Qanoq maluginiarpigit inuit? Alutorsarpasippoq aamma orpeqarnermut nunaa kusanarluni tipigilluni aamma silakiarujussuaqattaarluni. Nuanneqaaq. Festivali tassa ippassaq aallartippoq. Illit qanoq misigisaqarfigivit? Alutornaqaaq. 2010 peqataallatsiarnikuugama aamma ippassaq nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Nuannisarpaseqaaq aamma inuit. Tassa nipilersortut arlallit suli appittussaapput. Kikkut qilanaarinerpaavigit? Uuli immaqa unnuk appeqqaartissaq. Uuli. Qilanaareqaaq taanna. Suut atortagaat nuannarivigit? Assikia, taava sanaarisartagai, taalliarisartagai immikkuullarinnermik tamarmik nuannareqaakka. Festivalertoqartillugu suliassat ikittuinnaanngillat. Ikiuutussallu pisariaqartinneqartuartarput. Imeruersaatinik tuniniaasut Qaqortumiit taekwondortartut kajumissutiminnillu ikiuukkumasut tuniniaasuupput. Ullut siulliit inoqaaluppoq, ulapilaarpugut immiaqqat sodavandit, chipsit akigivarput. Ajunngilaq, nuannersorujussuuvoq. Sullissilluartutut uanga nalilerpara ajunngeqaagut. Nuannisarpaseqaaq aamma inuit, uumma festival ingasak. Ja. Aatsaat taamatut festivalimi imaattoq peqataavit? Ja, siullerpaamik peqataavunga. Kisianni uku iluaqutigerpasikkakkit misilittagaqarfigilaareerlugit, suleqatigiinneq, akiginiaaneq, suliassallu. Ajunngitsorujussuupput. Narsarsuarmut festivaleriartut ilaatigut silami alianaasaartut aamma appisimaartunik alianaartinneqarsinnaasarput. pilerpoq. Immitsinnut aliikkusersorluta. Utimut. Suliuna. Ataasigikkit illit arnaq. Ulloq aappassaani ippassaq. Aamma assigiinngitsorpassuit aamma. Ippassaq unnuk naallugu taakaniippunga. Qanoq ippa? Nakeqqaraama ajunngilaq kisianni maluginiarneqanngilaq aamma eqqissallanga imerama. Taava nuannerpoq aamma kisianni eqqumiillilaarpunga surprise bandi appikkami. Kisianni ajunngeqaaq. Tusarpara unnuaq. Ippassaq oqaaseqarama, tusarpara unnuaq Arnarooq tusaaneqarsimavoq tupermi erinarsorpaluttoq. Immaqa nutaamik Sikkertoqaqaleqaaq. Paasivisiuk? Arnaq tupermerup erinarsorpaluttoq. Tassa siulertaa. Yay! Kammakkut siunertaraarput maani imatut nuannertumik suli nuannernerusumik aamma siunissami suliniuteqartassalluta. Taamaattumik aappaagumut Kiu. Qanormaa ullulinikuugatta. Kiu taalerpa? Aappaagu festivali ingerlateqqissavarput. Ullulereerparput, ullussaa tassaassooq juulip 4-aani, 5-ani arfernanilu 2024. Takkuteqqinniarisi. Oqarnaatsit isigigama malugivara. Qamuuna nuannarissara. Oqaatsimmi inugaanni misigissutsit ilunni malugivara. Taava aamma illit. Ilinni nuannutuumat ammasoq. Nutuisutut ivoq. Titarnera uanni akisuasoq. Tusarsaajuassavoq. Pingaarissara kiinannguit isigilaara eqilaarlutit. Tassa festivalimi peqataajartorputit. Suut naatsorsuutigivigit? Nuannisarnissaa, qiimanissaa, ataqatigiinnissaa, tassa taakku siunneralugit. Ja. Nipilersortarpikkit pilerigiviuk tusarnaarnissaa? Paarisap Antti, Ulfi ilagalugu, ja. Taakku pileriginerpaavakka. Sooruna? Nuannarisigakkit Ulfi. Yes, ja. Taava tikikkaanni maani suna malugivigit? Ataqatigiinneq, nuannaarneq, kammamaarneq, taanna maluginerpaavoq. Ja, tikilluarit tamassi. Kiisami Paarisap Antiulluta maani Narsarsuarmi nipilersorsinnaanngorpugut. Taava immikkut maanga qaqinitsinnut. Oqarpunga nutaaliorusukkussuseq pingaarput. Sorsuutigerusupparput. nipilersortartut kulturerusullu qanoq inuunitsinnut pingaaruteqartiginerat suli nukittunerusariaqartut nunatsinni taakkua atugaat pitsaanerusariaqarput. Pingaaruteqaqimmata uagutsinnut tamatsinnut ilaa ilumoorpoq. Taamaammat aamma imaaliorniarluta isumaqatigiippugut. Eqqartorsimaqaarput maannaleratta suut saqqummiutissanerlugit. Eqqartorsimasat ilagaat meeqqat ilai nuannaartorusaqartariaqarput. Nipilersortartunik ukiorpassuarni pingaarutillit eqqartorsimavagut. Ullumikkullu tunniusserusuppugut inummut 3000 kroner nalinganik nalilimmik tunissuteqarusulluta. Nipilersortartoq taanna ukiorpassuarni nalunngilarput tamatta nuannersorujussuarnik inuiaassutsitsinnut tunngassuteqartunik sorsuuteqarusussuseqarluni tunniusimallunilu inissisimasuummat. Taamaattumik tunissuteqarfigerusutarput uummatitsinninngaanniit. Aggeqqorusukkaluarpara maani akornatsinniippoq. Kialluunniit naluaa. Tassaavorlu Eigil Petersen. Pattaaterujussuarniarsiuk Eigil Petersen. Eigil Petersenip nipilersortartut sullittuarpai. Aamma taalliamigut nipilersorneq pigiuarpaa. Qaatuppunga uanga inuusuttuaraallunga Eigil Petersen nipilersortartut sulisuartoq suaartarnani akilersinga imaluunniit arlaatigut. Taannalu maluginiarsimavarput ukiorparparujussuarni nipilersortartut inuunerannut sunniuteqarsimasoq. Taamaattumik qaqitikkusupparput Eigil maani tunissuteqarfigivatsigit 3000 kroninik. Qujanarujussuaq taamaattuugavit uatsinnut pingaaruteqarputit. Narsarsuaq Festivalimi ataqatigiissaarisoq Nikku Olsen nipilersoqatigiit kingullerpaat appinngilaa-taani apersullatsiarpara. Ja, tassa isumaqarpunga inuit nuannattorujussuusut aamma nutaamik nipilersortartorparujorujussuit assigiinngitsut immersuisut inunnut taavalu misigititsillutik, wow, susoqarpoq, nutaamik pinngortoqarpoq. Soorlu taamatut taanna eqqarsaatigilaarlugu isumaqarpunga iluatsittumik aaqqissuussaq, inunnut tunniunneqartut iluatsittut, ja. Narsarsuaq Festivali tassa ullut pingasut ingerlanneqareerluni naammassisimalerpoq. Qanoq misigisimanarpa? Nuanneqaaq taamatut suliamik angitigisumik suliaqarluni. Assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagassaqarami, suleqatissarsiorneq, aningaasassarsiorneq, periarfissat nipilersortartussarsiorneq, Narsarsuarmukarluta marloriarluta. Assigiinngitsorpassuarujussuit suliassat qinnuteqaatissallu ingerlallugit nuannersorujussuuvoq taamatut suliaqarluni naak unammillernartoqarsinnaagaluarluni. Suna unammillernarami? Aamma Siumuinnaq ingerlaffiunnginnami aporfissaqarpassuarnik misigisinneqaqattaaratta soorlu immaqa pisariaqarpallaanngitsunik ajornasaarfigineqarluta pisortaninngaanniit. Kisianni kisianni aamma soorlu aningaasaliissutit qulakkeerniarneri kingusittorujorujussuarmik aatsaat paasillugit taava aatsaat iluamik suliarisinnaalerlugu taanna siunissami kisianni immaqa allaanerusunngortussaassaaq pinngitsoorani. Tassa soorlu tamakku aporfiullutik. Aporfiusinnaasarlutik. Tassa nipilersortartut assigiinngitsorpassuit appisimaartarput. Ullukkut sunngeriarlutik aatsaat unnuk aallartittarput unnuaruutarlugulu. Tamanna aappaagu arlaatigut allaanerisinnaassava? Tassa pilersaarutigut nuannersorujussuunikuugaluarpoq taanna eqqarsaatigalugu ullukkut aallartittarnissaa. Kisianni ajoraluartumik isumaqatigiissuteqarfigisatta ilaasa, isumaqatigiissutigut naammassinngitsooramikkit soorlu bussit atuutsinneqarnissaat, biileqartinneqarnissarput pisut nalaani. Tamarmik atuutinnginnamik taava inuit pisorujussuartaarlutik uagullu sulisutut attaveqatigiinnerput ungasikkami. Aamma akornuserneqangaatsiarluni angummatinngitsuungajaavippugut tassuuna. Taanna tulliassaanimut misilittakkat qanoq pingaaruteqartiginerat taassuma tungaatigut pinngitsoorata inissinniartariaqarparput. Qanoq, tassami qanoq isumaqartiginersoq kinguaattoorneq. Tassa ukiut tulliani 2024-mi pilersaarutit qanoq ippat? Tassa una aallartipparput neriuuteqarluta siunissami ingerlasuaannalissasoq. Kujataani pisariaqartipparput. Aamma Kujataata alianaassusersua nunatsinnut neqeroorutigisinnaasariaqarparput. Kulturikkut anersaakkullu immersoqatigiittarneq ineriartortinneqarnissaa nunatsinni pisariaqarpoq pingaaruteqarlunilu. Taamaattumik neriuppunga ingerlaqqissinnaassasoq kisianni inuit suleqataarumanngippat. Taava kisimiilluta uagut kivinnissaq perparput. Taamaattumik suleqatissarsioqqissuugut neriullutalu aamma taanna paasinartinneqarsinnaassasoq soorlu qaa suleqataarusuppugut iluatsinnerutigut aappaagu taama nuannertigisoq soorlu. Taanna anersaaq angusinnaajumaassallutik. Narsarsuaq Festival! Tamaavissi, tamassi, mobiilissi, qulliit ikinnissaat kissaatigivara. Pissuteqarpunga taamaaliorninnut. Unnuk manna maani scenemi naggasiinissatsinni eqqaaniarlugulu sooq tikilluaqqusassigut tassaapput. Siorna ajoraluartumik akornatsinniikkunnaartoq, nuannarisarput, asisarput, Johansinnguaq Rosing, Tumpa, Erni. Suli amerlanerusinnaapput qulliit, amerlanerusinnaapput qulliit. Tumpap appisimaaqqittarneranut tunngaviliisooqataasut unnuk manna maani tusarnaassavagut. Tassaapput nipilersoqatigiit Qavani Kujatitsinninngaanniit Nanortalimmiut Miki Thomsen peqatigalugu festival naggasissavarput, qummoortanngilaat. Tumpa Jam! Ikumatiinnarsiuk! Unagu, oqaatigigakkit tusaamatasup, atinnisiulli tassaamut-unagu, nagu asuniuna ørnessorpa. Aqutsivik una kiartorpoq, nagu taama oqariartorpoq, aqutsivik una kukumisinneriko, massasunalunnagu, massakimalivoq. Qutsersuinneqartilerpata, nukisiorfinnut-upeeruppata, taava omgangiliinitaassagut susiaalissuit, imatissamaagut aqutsisuleqqutilliartorpaat, imalu amali oqarumaarpaat, unnugu taakkua tussimarussut, maannakkut mukisulisartuasaq, atuarusartut amerliartorput, kaasarfimulli imaarutilerput, uumaniarluta uniinnassaagut, susiaalissuit, imatissamaagut nuannar. Oqaatigigakkit tusaamatasup. Nagu asuniuna ørnessorpa. Aaqqatitaakka nuannareqaakka, ullut tamaasa nusaattarpakka, ullut napata aaqqateqassaanga. En, to, tre, fire, aaqqateqarfik. Aaqqatitaakkami ilumoortuupput, neriuutilluni aanngaannarput. Taasilerpata aaqqateqassaanga, susiaalillu imatissamaa. Isertatisulli tusaqqusaqaat, atiorfitsit takoqqusaqaat, sunaarlungalu unaliaasiit inoqarfimmilu atiortoq, inoqarfimmi inueruppata, illoqarfeqakillueruppata, taava opganginut nutsissaagut, susiaalillu imatissamaa, nuannareqaat. Oqaatigigakkit tusaama, atinnisiulli tassaamut-unagu, nagu asuniuna. Naluneqanngitsut Tompa peerunnikuuvoq, ukioq ataaseq qaangiuppajaarpaa. Oqaasissaq nalunarpoq. Neriuppugut anersaavata najaraatugut, immaqa nipilerujusut Kiulu takutitassaqarput. Ukua qulliit qamilaariarlugit scenemi. Kiu piareersimavoq. Aajuna. Aqqutaa.